Na Boneiru mi a firma un akuerdo di intenshon ku Minister di Deporte di Aruba i Diputado di Deporte di Boneiru. Deporte na Kòrsou a bisti di gala. Manera bo a bisa den mi diskurso na Boneiru na momento ku nos a disolvé Antias pa motibu di eskohonan ku kada un di e islanan aki a hasi pa nan struktura estatal, Nos a laga hopi kos bai pèrdí tambe ku tabata uni nos komo islanan ántes. I un djeseinan ta kompetensianan di deporte ku nos tabata tene ora nos tabata tin Antias entre di e diferente paisnan òf e diferente islanan. Anto ku firmamentu di e deklarashon di intenshon aki, otro aña den mart nos ta bai kuminsá bèk ku schoolsport, ke men deporte di skol ku ta bai wòrdu tené entre di e tres islanan aki i nos a laga e posibilidat abrí pa si Sint Maarten, Saba òf Statia nan tambe ke join, nan por join esaki. Pero esaki pa ami ta un logro grandi, no pa solamente pa deporte, pero pa nos restablesé fraternidat entre di e islanan aki.